Аԥсуа литература аԥсы ҭоуп, егьызҩыдоуп захьӡу аицлабра сынтәа ҩынтәуп имҩаԥыргоижьҭеи. Уи ахықәкы хадақәа ируакуп ашкол хәыҷқәа ҳлитература разхьарԥшра, инарҵаулан аҭҵаара. Аҟәа ақалақь атәы амуниципалтә усбарҭа аҵарадырра анапхгара аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа илҳәеит, аԥышәа изладнарбаз ала аицлабра аҳәаақәа ирҭагӡаны аҵаҩцәа рхазы иалыркаауа шмаҷым. Толка аҵоу ҵыԥх аҵара шықәсан ҳара иаҳбеит шаҟа изҿлымҳау ҳҵаҩцәа, еиҳараӡакгьы 11-тәи акласс ахәыҷқәа аԥышәарақәа анырҭиуаз, убри рхы иадырхәеит, иара альбомқәа ицәырыргазгьы даараӡа ацхыраара рнаҭеит. Еиҳараӡакгьы алитература, абзиабара, аԥхьара, ари аҩнуҵаҟа иаанагаӡом, апоет ибиографиа амацара акәӡам, ииҩыз иҩымҭақәа иаҳбеит ҳара ара сахьаркны ажәеинраалақәа раԥхьара. Насгьы ахәыҷқәа рҽазыҟарҵон, иаԥхьон аҵара шықәса аҩнуҵаҟа. Ақалақьтә школқәа быжьба алахәын ари аицлабра. Дара, Инна Ҳаҽԥҳа, Мушьни Лашәриа, Кьыршьал Чачхалиа, Шьоҭа Ҷкадуа уҳәа еицырдыруа аԥсуа поетцәеи ашәҟәыҩҩцәеи рҭоурых ҭҵааны афотоальбомқәеи авидеонҵамҭақәеи аздырхиар акәын. Аԥсуа литература аԥсы ҭоуп апроект аиҿкааҩцәа ирҳәоит аҵаҩцәа русумҭақәа ашколқәа рзы ишыцхыраагӡахо, арҵаҩцәа ишроуа алшара урҭ рхархәара. Кы хадас иамаз убриоуп, абри еиқәдыршәо альбомқәа ушьҭан аурокқәа рҿгьы арҵаҩцәа рхы иадырхәарц азыҳәан. Избанзар, есымша ҳара иаҳҭаху аматериал нас ҳнапаҿы инаҳмоуа ҟалоит, убри азыҳәан дара ашколқәагьы ирзынхарц, ахәыҷқәагьы ргәалашәараҿы иаҳа иаанхарц, алитература бзиа рбарц азыҳәан, ражәаҳәа ҭбаахарц азыҳәан, ажәакала, даара ҳацԥыҳәаны иахьынӡауаз аус адаҳулеит. Ашкол хәыҷқәа русумҭақәа ахәшьара арҭон аӡбаҩцәа. Ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳазоу иҳәеит, ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа ҳбызшәа аихаҳареи ҳлитература агәыбылра ашьҭкаареи рзы ишыцхыраагӡа дуу. Ари апроект иахьацышәҵаз еиҭахгьы ҳгәы иаахәоит, аԥхьаҟагьы аԥеиԥш бзиа аманы иҟазаауеит ҳәа ҳгәыӷрақәа адаҳҳәалоит. Аиашазы, абас еиԥш иҟоу аиқәшәарақәа, абас еиԥш иҟоу апроектқәа еиуеиԥшым аклассқәа рыла еиҿкаау Аҟәа ақалақь аԥсуа школқәеи, аԥсуа сектор ахьыҟоу егьырҭ ашколқәеи алархәны иахьыҟоу даараӡа аханатә ииашаны иазыӡбан ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Ҳгәы зладуу уаҵәтәи амш шәара шәоуп. Ҳарҭ зегьы ҳҭахуп ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа, иахьа абра зиубилеи азгәашәҭо, абарҭ реиԥш шәаргьы наҟ-наҟ ҳаԥсуа литература шәаҵагылоу, ҳаԥсуа школқәа рҿы ахьхьаҳәа аԥсшәа дәылыҩуа, зегь раԥхьа иҟазҵаша уаҵәы игылоу ҳҿар шәоуп. Афбатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа Инна Ҳаҽԥҳа лырҿиаратә мҩа иазааҭгылеит, уаҟа иаарԥшын архивтә фотоқәа, иара убас лнапҩыратә жәеинраалақәа. Аҵаҩцәа ирҳәон ас еиԥш аҭҵаарақәа рымҩаԥгара ирнаҭо шырацәоу. Ҳара раԥхьаӡа инаргыланы лара лальбом аҭыжьра ҳнапы аналаҳк, раԥхьаӡа иргыланы лара лыҩныҟа ҳамҩахыҵит, лара уа иаҳлырбеит афотосахьақәа, иаҳзеиҭалҳәеит, нас раԥхьаӡатәи лышәҟәы шҭыҵыз, ианҭыҵыз, насгьы лара лусурҭатә ҭыԥ аҿы уа икнаҳауп арамкақәа ирҭасаны, лара лышәҟәы мцакәаша иагәылоу ажәеинраалақәа рҵакқәа, асахьақәа, рҵакқәа азырԥшуа асахьақәа. Альбом аҿы иагәылоуп Инна Аҳашба лхала напыла ҩырала илыҩыз ақьаадқәа. Арҭ афотосахьақәа ҳара ҳхала иҭаҳхит, лара лыҩныҟа ҳанымҩахыҵ. Аҟәатәи ахәбатәи ашкол аҵаҩцәа ракәзар, Шьоҭа Ҷкадуа ирҿиара иазааҭгылеит, иҩымҭақәа хәҭа-хәҭала еилдыргон, аматериал аизгаразы изыҿцәажәаз рхыԥхьаӡарагьы маҷым. Ҳальбом алагоит аԥсуа драматә театр асахьақәа рыла, уажәы ажәытә сахьақәа роуп иаҳбо. Нас ҳара даҳбоит акомедиографиа иара, Шьоҭа Ҷкадуа иԥа. Нас ҳара хәыҷык ҳалацәажәеит иара ибиографиа, иԥсҭазааратә мҩа. Иҭынхацәа ҳрыцәцәажәон, Софа Агәмааԥҳа ҳлыҿцәажәеит, насгьы Шьоҭа Ҷкадуа имоҭа, уигьы ҳлыҿцәажәеит, авидеонҵамҭақәагь ҳамоуп. Ашкол хәыҷқәа хәҭа-хәҭала аӡбаҩцәа ирзеиҭарҳәон русумҭақәа ртәы, иддырбон еиқәдыршәаз альбомқәа, ирыԥхьон ажәеинраалақәа, инарыгӡон ашәақәа. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.